Gasat iti biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen kadakayo ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Ay, Jonas, anak! Asino kadi diay immay itay? Diay kolektor ti co-op a nakimiembroak, nanang. Kasta aya? Wen, nanang. Ay, ket pinagkapem koma, a. Apay a dimo met pinagkape, inayabam koma? Inayabak, nanang, ngem dina kayat gapu ta pudoten kano. Ay, asino kadi diay immay, anakko? Ay, nanang, diay kolektor kunak la ngaruden. Ania metten ti kasta? Isu nga isu ti damdamagenyo. Ay, pasensiakan, anakko. Ay, managliplipatak ngaminen. Ugalim sa ti bumaket. Ay, Apo. Ala, ala, huston, lakay. Dikan dumayab, Udom. Aw-awatem kadi lattan ni Nanang. Makauma ngarud. Kasta a talaga no mapanen ti tawen ti maysa a tao. Amangan no nakarkaronto a ti pagbalinam, inton sika ti lumakay. Ay, Manang, alaenyo man met ditoy balayyo ni Nanang. Na, ta apay, adingko? Makapasiudot ngarud. Agkabaw ngatan a. No dadduma, ulit-ulitenna ti ibagbagana. Ay na, adingko. Anusam kadi lattan. Kasta a talaga, gapu ta bumaket. Ket dakayo man ngarud ti mangaywan no nagagetkayo met laeng. Uray ania ti kayatko a mangala ditoy balay, dina met ngarud kayat, adingko. Nangngegmo met ti nakunana idi nagkuyogkami ken ni Johnny a mangsukon koma kenkuana. Ay, nakar-arte a baket. Saankayo koma met a kasta, adingko. Tallotayo laeng nga agkakabsat. Isu nga ipategtayo koma met ni Nanang a kas iti panangipategna kadatayo. Jonas! Jonas! Ayanmo kadi? Ay. Apay kadi, Leti? Ay, napo, Jonas, darasem. Umayka pay. Ni Nanang! Apay ngamin aya? Napo. Kaska la maur-uraman. Ay. Diak pay nalpas ti ubraek ditoy talon. Ngem ayabannakon nga agawid. Ay, apo, bay-am pay laeng dayta ar-aramidem, Jonas. Ta ni Nanang, natnag iti agdan. Ket kasla dina maigaraw ti maisasakana. Ania? Manang, agawaanyo koma. Intayo idiay balay. Ha? Apay kadi, adingko? Ni Nanang, natnag iti agdan, ket dinan maigaraw ti maisasakana. Ken kasla marigatan nga agsao. Ania? Apay, awan kadi ngamin ti kadua ni Nanang? Ay, Manang, awanen ti adu a sao. Ta awan ti nakakita iti husto a napasamak. Isu nga intayon, agsaganakan. Ta mapantayo idiay balay. Darasem! Jonas, adingko. Paralisado ni Nanang. Manang. Saan a masigurado ti doktor no agsubli iti normal ti bagi ni Nanang nga uray ipantayo iti therapist. Ken, ania ti kuna ti doktor? Apay a kasta? Posible kano nga stroke ti makagapu. Gapu ta kinuna ni Nanang a kellaat a marigatan nga aganges. Agingga a nagsipnget ti matana, bayat nga umul-uli ti agdan. Ket ania kaya ti plano, Manang? Iyawidtayo kadi ni Nanang wenno ditoy ospital pay laeng? Nakuna ti doktor a mabalin a ma-discharge ni Nanang. Isu nga iyawidtayo lattan, ta ituloyna ti agpaimbag idiay balay. Ay, Jonas, anak. Yaranak man iti kanan. Manen, ket no nangankayo metten? Mabisinak ngarud, manen. Ay, Apo, unay met daytan aya. Baketkayon, ngem nagpigsakayo pay laeng a mangan. Manen, anakko, ikkandakon iti kanen. Awan ti masida, naibusen. Nay, saan a balin, anakko. Apo, nalawanen. Urayenyo, dinak aggaw iti kanenyo. Gareth, balasangko. Apay, saan kadi a kayat ti inayo ti makipagnaed ditoy ayanyo? Saan ngarud, Tata. Ay-aywek idi ngem dina kayat a pumanaw idiay balay. Sabagay, kasta talaga dagiti addan edadna. Dida kayat a panawan ti balayda a nakairuamanda. Wen ngarud, Tata. Sabagay, uray siak. Ay-ayabannak ti anakko idiay siudad, ngem kaykayatko lattan ditoy, ta presko ti pul-oy ti angin. Wen a, Tata, maymayat a ditoy lattan ti pagnaedanyo. Tapno makaaliwaksaykayo pay. Ta no idiay siudad, awan a. Awan unay ti pagdakiwasanyo idiay. Wen ngarud, balasangko. Ngem masabaliak man ti tungtonganta, balasangko. Ngamin, sinarungkarak ti inayo, ket maasianak man kenkuana. Apay kadi, Tata? Ngamin, kinunana kaniak a tipiden kano ni Jonas ti kanenna. No dadduma, dida pay ikkan. Ania? Apay nga awan ti imbaga ni Nanang kaniak? Ket naggapuak idiay itay laeng. Amangan no mabuteng a mangibaga kenka. Ngem ni a, pangaasim, balasangko. Dimo ibagbaga ken ni Jonas a siak ti nangidanon kenka. Amangan no badaksanak kenkuana. Ala, wen, Tata, dikay madanagan. Siak ti makaammo. Apay aya a ti la ibagbagam kadagiti tattao nga um-umay mangbisita kenka, Nanang? Ay, ania aya dayta? Dika man agindidammo, Nanang. Ammok nga imbagbagam kadagiti tattao a dika pakpakanen, isu a nakadanon met ken ni Manang. Ay, ania? Naggawan panunotyo a bakbaketan. Bassit la a banag, ngem apanyo idandanon iti tattao. Ay, Jonas, anakko. Diyon uliten ti agipulong kadagiti tattao, a. Agyamankayo pay, ta addakayo pay ditoy balay, ket as-asikasuenkayo. Agyamankayo, ta naanus ti asawak a mangtagtagibi kadakayo nga uray manugangyo laeng. Ay, Jonas. Oh, ket apay nga agsakitkayo ngay? Pudno gayam ti maidandanon kaniak, a, Jonas. Kanayonmo a budtaken ni Nanang. Maysaka met a konsentidor. Talaga a nagalas ti ugalim. Awananka iti asi nga anak. Pangaasiyo! Dikay agapan. Gapu laeng kaniak. Urayenyo a matayak. Tapno diak makitkita ken mangmangngeg ti panagap-apayo. Nanang. Ay, talaga nga awan manaknakemmo, sika, Jonas. Pudno gayam amin a maidandanon kaniak. Ket idi pay met laeng ngamin nga ibagbagak nga alaenyo ni Nanang. Wen, kayatko nga alaen ni Nanang, ngem dina met ngarud kayat. Ket pilitem a. Dimo ngarud kayat nga ungtan. Ken maysa, mabainak metten iti asawak. Isu ti marigrigatan nga agay-aywan. Ket, kayatmo a sawen, saanak nga agrigrigat a mangay-aywan ken ni Nanang? Ket talaga met. Ay, unaykan, Jonas, adingko. Kurangem latta gayam ti tulongko kadakayo. Saan pay kadi nga umdas ti ar-aramidek? Nagadu la nga dramamo aya. Alaenyo lattan ni Nanang ta pumanawkayon ditoy balay. Tapno dakayo met ti mangpakan, mangdigos, ken mangsukat kenkuana. Nanang, pakawannakami koma no adda dagiti panawen a masaksaktanmi ti riknayo. Ay, siak ketdi ti paspasensiaenyo. Gapu ta diak metten kabaelan ti bagik. Dikay agsao iti kasta, Nanang. Ipatpategkayo, isu a maawatankayo. Agyamanak, anakko. Ngem, alan, yawiddakon iti balay. Makaaw-awidakon. Ngem, Nanang, amangan no kanayonnakayto manen nga ungtan ni Jonas. Saan a bale, anakko. Manusak ken maawatak ti kabsatmo. Ti napateg, makaawidakon. Apay, Nanang, diyo kadi kayat ditoy balaymi? Adda kadi ti diyo kayat kaniak? Wenno kadagiti annakko? Awan, awan, anakko. Ngem, duma laeng no idiay met balay ti pagtugtugawak. Ta idiay ngamin ti nakairuamak. Ala ngarud, Nanang, bay-anyo. Ta itulodkayonto idiay balay inton bigat. Ne, apay nga agsangitkayo ngay, Nana? Saankayo man nga agarte-arte? Amangan no adda manen makakita, ket adda pay maibagada. Ay na, anakko aya. Apay kadi a kastaka? Diak kayat ti naarte, kunak. Ay, apay kadi a kastaka, anakko? Ipatpategka met, ngem apay? Ania? Sapay koma ngarud, ta dimonto lak-amen ti amin nga ar-aramidem kaniak. Ania? Saan a bale, anakko. Ay, dikanton agrigat a mangay-aywan kaniak. Apay ngay a pinanawannakami metten, Nanang? Isu met la gayam nga ipapilitmo ti agawid ditoy balay, ta kastoy met gayam. Awanen ti inayo, balasangko. Wen ngarud, Tata. Ket nagdagsen unay ti riknak. Gapu ta diak naipapas ti nangay-aywan kenkuana. Ala, huston, balasangko. Saan a bale, tapno met aginanan ti inayo. Tapno saanen a marigatan a manglaklak-am iti sakitna. Wen, Tata. Dayta laengen ti ay-ayok iti bagik. Ngem kasla saan nga umdas. Panagriknak ket saanak a nagbalin a nasayaat nga anak kenkuana. Nasayaatka nga anak, balasangko. Isu a husto daytan. Tapno saan unay a madagsenan dayta riknam. Tatang, ti kunayo, saan a nasayaat a sungsungbatan dagiti nagannak? Ket isu met ngamin, anakko, ta saan a nasayaat dayta nga aramid. Kayatyo a sawen, saan a nasayaat ti aramidyo, Tatang? Johnny, anak. Wen a, ta kanayonyo nga ungtan idi daydi lola. Uray aglulua idiay nakaiddaanna, diyo pagan-ano. Ania? Isu met ti nakitak nga ar-aramidenyo, Tatang. Uray umisbo pay iti iddana, diyo sukatan. Wenno uray sukatanyon, ngem ung-ungtanyo met. Ay na, husto dayta, anak. Dimo ikaskaso dagiti nakitkitam. Ungtam pay no agdawat iti kanenna. Johnny! Johnny, anak. Inka man idiay siledmo. Ilippasmo diay drawingmo. Wen, Nanang. Ta agdrawingak pay iti maysa a lola nga adayo iti balayna gapu ta saan a kaykayat ti anakna. Ania? Ania? Wen, Tatang, Nanang. Ala, inkan idiay siledmo. Wen, Nanang. Jonas, ania ti marikriknam ita? Nangngegmo met ti ibagbaga diay anakmo. Ania ti riknam? Diak ammo, Leti. Diak mailadawan ti riknak. Manang, pangaasim ta kaduaannak man. Sadino ti papananta, adingko? Idiay sementerio, Manang. Ania? Agtudtudo ken rumabiin. Mapanta ketdi idiay sementerio. Ania ti gagaram koma idiay? Manang, kayatko koma a sarungkaran ti tanem ni Nanang. Ha? Wen, Manang. Adu ti imbagbaga ni Johnny nga anakko maipapan iti nakitkitana nga inar-aramidko iti daydi Nanang. Ania? Mapaysuanak unay, Manang. Saanak a nagbalin a nasayaat ti daydi Nanang. Ket ita, makonkonsensiaak. Naus ti babawi. Jonas. Nadagsen ti barukongko, Manang. Nakesak nga anak. Tiniptipidko ti kanen daydi Nanang. Impainamko ti oras ti asawa kenkuana. Ken kanayonko a bugtangen. Diak man la kinita idiay pagturturoganna iti rabii sakbay a natay. Ket dagita ti makagapu, isu a nadagsen unay ti riknak, Manang. Jonas. Ti dakesna, nakita ti anakko dagita nga inar-aramidko. Ket ipagarupna a nasayaat dagita nga aramid. Ania ti aramidek, Manang? Umuna iti amin, pakawanem ti bagim, adingko. Tapno mapunas ti dagensen dayta riknam. Dakkel man ti nagkurangam ken ni Nanang. Awanen ti mabalintayo, ta awan metten ni Nanang iti daytoy a biag. Ti napateg, nakaamiriskan. Manang. Ket no ni Johnny, nakitana man amin nga inaramidmo, ket saan a mailimed dagita. Bagbagaam a biddut dagidiay a nakitkitana. Ket iyunay-unaymo kenkuana a dina tultuladen dagidiay nga inaramidmo. Tata. Apay kadi, barok? Tata, maikawak ita, ta awanen ni nanangmi. Kasla daydiay sulit ti balay nga agid-idda. Kasla mangmangngegko ti saona. Kasta a talaga, baro. Bulan wenno tawen pay ti mapalabas, sakanto mairuam nga awanen ti inam. Tata, tawen ngata met ti mapalabas sakbay a mapunas ti sakit ti riknak. Ha? Apay? Ania kadi ti pagsaksakitan ti nakemmo? Dakkel ti nagkurangak iti inak. Diak imparikna ti pammategko kenkuana. Gapu ta kanayonko idi nga ungtan. Isu a makonkonsensiaak. Gapu ta pimmusay a diak man la nagkiddaw iti pammakawan, Tata. Ay, anian nga agpayso dayta? Ala, saan a bale. Nalpasen ti amin. Isu a dimon panunoten. Pakawanemon ti bagim tapno dinaka us-usigen a kanayon ti konsensiam. Ti ina, aramidenna amin a kabaelanna para kadagiti annakna. Ket dagiti annak, numan pay saanda a responsibilidad dagiti nagannakda, rumbeng laeng ti panangipategda kadagiti dadakkelda a nangtaripato kadakuada sipud kinaubingda. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.